PM Manipur da Kouba Nattraga Koudaba Haibasi Fibamgi Makha Pongani CM Pawasi ngasinung til Fajinkhiba paunel khol pausia dagi laukhatsavanai Manipur da Prime Minister Kouba Nattraga Koudaba Haibasi Fibamgi Makha Pongani haina Chief Minister Nongthongbam Birena Phongdorokle Wafam asi nitai patsu thekta leiba thambal sanglenda ngarang dagi Chathakhre BJP Manipur Pradesh ke Extended State Executive Meeting da saruk yaba lakpada phongdokhibanai Paumisingna hangba wahang amagi paukhum piraduna Chief Minister N Birena hai Manipur gi oiriba phibam asida Prime Minister Narendra Modi Manipur da lakfam thoi haibasi Congress Party gi oiba wakhalon nei adubu Bharatiya Janata Party gi oinade pungkun mari chumna Prime Minister Narendra Modi ga fauna duna Mahaki lamjing makhada mathau taba thabak thoram pangthokle Haujik Manipur da paikhaliba relief ki thabak thoram sing security ki section thorang amade ana layeng mari leinaba pumnamak Prime Minister gi instruction makhada pangthokli haina Chief Minister Nongthongbam Birena makhata na phongdokhe panba yabade ngarang dagi Haiduna Chathakhre BJP Manipur Pradesh ki Extended State Executive Meeting asida Law and Justice amasung Parliamentary Affairs ki Union Minister of State Arjun Ram Meghawal amade laingak asida yawba minister amasung MLA sing na saruk yariba nei CM gi Advanced Security Team da attack tawbada senaba Kuki Militant ahom NIA na Delhi da Pukhre Pawasi ngasinung til Fajinkhiba kangleipaki maira pause dagi laukhatsavan nei Kangpokpi District ki Kaithel Manbi Police Station ki manungsan ba ke Hengzol da security gi apunba combined team amana ngarang thiba humba gi thabak sathabada masing yamlaba khulai ga konana Kuki Militant ahum fakiba do Jiribangi khongsata Chief Minister gi Advanced Security Team da attack tawbada senaba miyoising oirambadagi National Investigation Agency NIA na makhoi ahum makha taba investigation tawnabagi damak Delhi da Pukhre haire NIA na fakraba Kuki Militant ahum adu Churachandpur Gamfaijang dagi Thangjoyal Hauke Elias Thangboi sahi taraga mapana pokpa ngamkholon Churachandpur All Gemol Village dagi Zangjoulen Khongsai Elias Gaulen Khongsai sahi taraga mapan apokpa Songhen Khongsai amade Churachandpur Bethel dagi Jangmelun Singson Elias Frankie sahi nifuga mangani haire Fajinkhiba Kukising Thadokkadabani Separate Administration Pigadabani Haiduna Moreh da Kukisingi Wakat Mipham Chathakhre Pawasi ngasinung til Fajinkhiba kangleipaki maira pause dagi laukhatsavanai Handak Jiribam District amadi ngarang Kangpokpi District ke New Kaithel Manbi Police Station gi manungsan na Hengzon Village dagi Combined Force na KNF MC gi kadar ni haiba miyoy ahum khulai kaya ga loina na Fajinkhiba do condition amata yawdana Thadokkadabani haina davi tawduna ngasi Moreh border town da Kuki nupa nupi sing na Wakat Mipham Chathakhre Moreh border town da laiba Hills Tribal Council ITC office ke lamjang fam da lambi gi nagyat animakta masing yamlaba Kuki nupa nupi sing amade angang fawba yawna ayuk pung tara tabadagi Wakat Mipham Chathakhre Wakat Mipham aduda HTC gi wangang loising na Manipur da Kukisingi oiba separate administration ama athuba matamda pigadabani handak jiriba mamadi ngarang Kangpokpi District ke Hengzon Village da Combined Force na KNF MC gi miyoy ahum Fajinkhiba du yaning de athuba matamda makhoibu condition amata yawdana Thadokkadabani loina na Kuki Homeland Nattraga Separate Administration athuba matamda pigadabani haiba davi tawkhe Wakat Mipham aduda pamdaba thodok thorokpa yabagi chingnaba leibadagi Moreh da leriba State Security Force amade Central Force ng ngak senbagi akanba thabak laukhatkhe loina na hingsa gi thodok amata thoktana Wakat Mipham adu loisin khi haire